Lâ ilâhe illallah. Net Boga, krome Allaha. Magomed prorok его. Нет Бога, кроме Аллаха. Да, Аллах един. Нет, не знаю. Tatarca söyleyik. Lâ ilâhe illâllah, Muhammed Resulallah, onı neteyik işte. Tatar dilini ögrendik, tatar dilinen de kiteyik, a rusça onı nasıl perevodit etmeye bilmeyim. Нет Бога, кроме Аллаха, конечно. Нет божества, достойного поклонения, кроме Аллаха. Да славится имя Аллаха, единого и что-то там было такое, ну точно не скажу. Извините. Allah birdir, Allah büyüktir. Lâ ilâhe illallah, Muhammed Resulullah degen kelime-i şehadet ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem onıñ quludır. Ana şu şekilde.